Because Hagley Park Road deh pon di bridge. Okay. A 3 mile this. Okay. Yeah, today we a tek a road trip going a di country, Saint Bess. Okay. Everybody know it as Saint Bess. Some people call it Saint Elizabeth. Okay. We deh at 3 mile now. We late still, yuh know, 'cause normally sun woulda ketch yuh a country dem time, yuh eat breakfast and drink coffee. Coffee tea or cocoa tea or bush tea, mint tea. Okay. Tea, yeah. But so it go. So it go more time. Sometime yuh late, sometime yuh early, but as mi always seh, a di time when Jah wake yuh up, yuh know? True. Yeah. We just a go under, go through 3 Mile Bridge, 'cause we nuh go under, we go over, we go through. Yeah. We go through 3 Mile Bridge. True. Yes, guys, as mi a show yuh now, we a tek a far out journey, yuh understand? Kingston, Jamaica, yuh know. Show yuh how di place nice, yuh know, yeah? Alright. True we kinda behind. True we kinda beside time, 'cause we nuh go behind. So we haffi tek di toll. Normally we woulda tek di whole road and let di people dem see di whole ground, but today we deh beside time. True. Or we deh block a time. True. So we a just use di toll and it's in 1-3 settings pon di toll and all. True. Yeah. Yeah, spin around and mek yuh see how di place nice, yuh know. As mi a show yuh, yuh know. Yeah. Spanish Town Road, what is 6 Mile? No, we nuh reach 6 Mile. Spanish Town Road is same Oh, way. Spanish Town Road, same way we deh pon. Famous Red Stripe over deh so. Yeah. As mi a show yuh. Business place deh pon dat stretch, yeah. True. So di place nice, as mi a show yuh, yuh know, guys. Yeah. Dem a kinda dig up di road now, rebuild up di road and everything deh so. Yeah. So yuh know seh a smooth sailing. Smooth, yeah. Yeah, man. No joke, yuh know, serious thing, yuh know. Hear from this, di whole place nice again. Yeah, man, fi real, man. But yuh seh a third world country again, it come like seh a first world. Lone highway. Di vehicle a drive pon this a fi a 2020 something. True. And not even 2020 hybrid. Yeah. And not even hybrid alone. A hydro. Yeah. A electric. A electric. Yeah. 'Cause yuh done know we a preserve di environment, yuh know, yuh understand? Yeah. Fi a longer life. Longer, true, future bright. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, next spin around. Yeah. When mi a tell yuh guys, di place nice, man. A Jamaica this, yuh know, yuh understand? Real vibes. Yeah. We approach a place name Riverton now, dem use di dump. Yuh know seh mi, I don't sure if a TikTok mi see some video when di man dem a drive through Riverton, it's like dem windscreen damage. Yeah, man. Yeah, man. I waan tell yuh seh, like, it's a policeman it happen to, 'cause him a police and seh him nah stop, 'cause like a somebody a fling stone fi him slow down fi him come out fi dem rob him. Yuh know, we nuh haffi, we use different, different ways, yuh know, fi scam, yuh know. We nuh haffi use phone call fi scam, yuh know. When dem fling di stone at di windscreen now and it broke it and yuh come out and look, and see what happen to yuh windscreen, yuh know seh di three card man pull up pon yuh. So dat mi a seh. Yeah, so some people a seh, scamming, no, no, scamming a di least, man. But people get robbed in different ways. Mi nuh know if yuh hear bout di man now weh a ride di bike and dem stretch a cord cross way di road pon him. Yeah, a regular something now, man. Dem use all board and lick man off a bike. Yeah. Yeah, man. Serious. And fi him neck, di rope cut off, yuh know. Yuh understand? Thing deh serious, man, 'cause if him use all a fishing line, him woulda dead, him woulda can live fi tell di tale. True. And that's why yuh see even di soldier vehicle dem, dem put up a likkle metal in front a di soldier vehicle dem. Yeah, man, man, yuh seh him soldier, man. Oh, out a di vehicle. Yeah. True. When dem a drive, dem just wrap di cord round it. True. When dem a drive, just cast dem. True. Yeah. Yeah, man. I tell yuh, yuh know, people, how di place nice, yuh know. That's what mi seh. Alright, look pon di beautiful hill now. Yeah, man. As far as yuh can pick up. Nice, nice view. As mi tell yuh seh, a nuff a dem hill deh wi a go have pon di camera. Step on dem in di whole heap today. True. So wi reach a 6 Mile now. Yeah. Yeah, man, nice, nice 6 Mile. Yeah. So mi tell yuh seh it's around di place. Wi gone pon a real tour, yuh know. Yeah, man. Man, yuh know seh wi haffi enjoy wiself inna di Frankie TV a gi di exclusive, yuh know, on time, before time, as when mi show yuh, yeah. Just pass a sign a while ago, mi shoulda pick it up too, but more to come. Alright, see dat sign here. Spanish Town, May Pen, Mandeville, Ferry, Plantation Heights, yeah. Real vibes, man, mi a show yuh. As when mi tell yuh seh di place nice. Yeah, next spin around. Place really nice, man. Yuh understand? Yeah. Can't believe dis. A Jamaica dis, yuh know, di road dem set up. Tell yuh who seh di man dem nah work, but a real work a gwaan, man. As mi a tell yuh seh, back inna di time, all 10 years a back, yuh never see dem road yah. Road dem nuh so sweet, man. Yeah, dat mi a show yuh, man. Enjoyable. A country yuh a go lef out from Shirley, 'cause go through Spanish Town, Old Harbour. Trouble. Yeah. Yeah, right now, a one press. Yeah, man. Real. And ease up off a di pedal, man. A wi reach, a reach, man. True. No stoplight. True. Yeah. True. Over deh seh is a new gas station. Okay. Since here right open. Okay. It not even fully open yet. Okay. Spanish Town, May Pen, Mandeville. Yeah. Well, just now, is a likkle piece a weh dem do di people weh know di Appleton rum and di sugar. Yeah. And di molasses. True. A likkle piece a di farm dis. Okay. Both sides. Yeah. Di cane weh wi produce and turn. True. Mek dem ting deh. True. Yeah. So dis a one a di famous slave plantation dem, as dem used to seh. True. Oh, over pon di side here. Yeah. Okay. On di next side a di road. Oh. Okay. See dem have di cane pon di side, yuh know. Oh. Okay. Spanish Town, Old Harbour. Yeah, man. See yuh soon. So mi tell yuh seh di place really nice, yuh know, guys. Real vibes, man. Toll road sign. Yuh understand? 110 pon di dash. Yeah. Mi a tell yuh seh, dis place, man, dem lonely, yuh know, but mi a wonder when dem all build up all house all pon dis land. Yuh understand? Dem coulda figure more than less a when dem, when wi finally own it still. Oh. Okay. Yes, guys, as mi a show yuh, come like seh wi reach to a end of a video, yuh know, but yuh done know. Place nice same way, so wi haffi keep showing yuh di vibe same way. Yuh done know di ting set, yuh know. Yeah, get di exclusive same way. Yeah, still a gi a spin around and a show yuh how di place nice. Tell yuh about it, yuh know, real. Yeah, man. 81 mile wi haffi go right now inna less than hour and a half, so. Yeah, man. Stay tuned to part second. Yeah, man, 'cause yuh done know a whole heap a niceness, man. Enjoy everything. Stay tuned to part second. Alright. Wi a go out here whole day wid unu today. Yeah, man. See mi? Enjoyable vibes. Yeah. Yeah, man. A enemy, look out, look out, look out. Frenemy, look out, look out, look out. A friend killer, friend killer.